Praise God. Naragsakti agasawa no naurnos ti familyada aglalunok na matidan ken ni Jesus anamarswa anyan nga bagnan no kararwati ni sagana panagserbi tinamarswa kang runaan ipaay na ni Jesus kinunana laglagit tay bilin na umuna mamati ka agpakawan ka kenkwana may kadwa agserbi ka nga agtulnog bilbilin na panagserbi tinamarswa kang runaan ipaay na anyan nga imbag no kararwati na isagana lak amin tuti gungguna nga aggapu iti namarswa isu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na daytoy ti gungguna ti biag awaning gana ugayem ko agtuloy ka nga agserbi ti namarswa uray adu ti problema asumangbay iti familia iti apo inkarina solbaren na iti problema panagtulnog bilbilin na masulbaren ti problema anyan nga imbag no kararwati na isagana malak amon tut gungguna nga aggapo iti namarswa isu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na daytoy ti gungguna ti biag awaning gana numaminsan adameten ugali tay nga agpabebe numaminsan napapati numaminduan ag madi-madi anya daytan nga ugali tay namati agbikiniki ta Indian tay ugali makarimon ti Dios ari anyan nga imbag no kararwati na isagana malak amon tut gungguna nga aggapo iti namarswa isu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na daytoy ti gungguna ti biag awaning gana daytoy ti gungguna ti biag awaning gana daytoy ti gungguna ti biag awaning gana. Praise God. Hallelujah, Jesus. Have a nice day. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus.